Joseph M. Scriven hi Irish ni ania kung som ni panga ani lain nupin ni turin nim takin a inbuat saya ano pu'y wanen chuan aning mangayin pathian duda ang meya tiang taka inetsu ni turarwang hacia niya anu tuitur chu rak thap takin tuya acheswala athidalo maya Chan chale turin Canada apanta Canada chuan zirtir tu na thokin a inben rel chhota a chutia tui ti taka ana atho lai chuan Eliza Rochelle ni toin ang innemin ang inmangal pandea innele kimin ang inhual kahyala Eliza chu nataka dam lovin ang inay ma chuan athi san leta zirtir tu naban sanin rongbol na lama ahun pungpek atong chhota Joseph ahian ano na harsat na tamtak atoka midetan mansong na niturin anun pung alana rekhele patsyadetan na pagsachi Asyik pak tazela ni. Eliza itilai borbel khan Joseph chuan anram ai rilena anudam lau thu adoma
nung tua he adam lo akan chungyan achang pa chuan ala thu za te chu en kwat in cha ati long le hi turani heng apoem zinga hian lal iswa kan cha charin tipo atel he achan baron kang ngong kan sela ama anu he na le khale ala ala thotlo acha pung som thum se nuwa chuan Joseph la chu le khabu pakha hymns and other verses dia chuan ti chwa chan ni la hemi hnung loka hian musician thiam tak Charles C. Conversion athuk siam sokin music moi takin alo thom chota khun harsa le khir tak iton changte chian cha le chungte I chan lai khan I chan chakel I swa chuan I harsa le toina a he na thlen turin a so ren che lal I swa kan chian chakelin kan mang an lain min lom